Kardom, Prangsi Olasam Karbi Youth and Students Union Pen, Solangdo Karbera Donapan, K. Catching Honda Pen Kachesona Kardom, Pajeriklo, Kardom. Non Malom, La Census 2027, non Klembom, no? Asila so a census aputak senilitum etetenialam take a chepiklang Japan, noniltum chisik tanglo. Lasi census, like census like a government atumisia documents lo. Lasi census abang kelituma ke panituma karbia panta important tepik lo. Lasi non malam nang litumta social media long tekik long lo. Karbiang long apen di mahaso ang tan kedo district ner cap akar biatum sita me. Laso census aputak do de sangse ke claim ke dam ke cepadok nang litum tek long lo. Lapen karbiang long sita me. Hala religion na kolom long. Dak hong hari pusi tok puma mate hempu bari te ko pisi tok puma mate aron barim puma pula so lampen penang an ili tumang bong lam ke cepang jar lam ke lila sikenang ji po lam to la si la sonia putak si nil tum don lam thepak lang ponik po la ke cheng si nil tuma kisung abangke karbiang long apen di mahasau ang tan ke do akarbi district ner keplong ke do akarbi atum da cast akolom long mate st po long nilitum karbia ke amen hala dak avedet karbiang long apen di mahasau atum amen abang ke dak dolo setame karbiang long apen di mahasau ang tan ke do district ner keblong ke do akarbia atum abang ke hala bang so scheduled tribe a list along amen avedet lasi a list long jong si amen avedet pelotang te non self enumeration ta claimik bomlo lapen adon setame bang pen labang so a census bang ke claim po lasi claim pelotang te lake nilitum hala dak st po apai long pon pedet po lasi ST pujong si cetok long li protang te census ke claim apen ke claim kle thang ta le vedat po lasi pinpur pon me kedam tang ningkan surihini ra crazy aningkan mate 2011 aningkan a census ateng protang te karbiang long apen di maso ang tan ke do akar bia population ke nalitum google apen AI long jong silang protang te 16000 mate suri create truck so se chot akar bisi do pusipo talake isibera district long ta suri create truck so se akar bido non Bisona district long son ke dake 60-70,000 akar bido la penyong se district ner ke bakar bi pangrum et pelotang tani litum more than 2,50,000 to 3 lakhs akar bido ji sita me hala so armu kala khalong bangke amen avedat lo hala so ta ning oi memelo non ta la son thak la dak st pu che tok dun long le lilo mate la dak amen alis long avedat la si solangdo kar biarat do an aja semet nitum district ner keblong ke do akar bi to phan dak Kamrup, Morigao, Hojai, Nogao, Bisonat, Lokhimpur, Kachar, lapen Golaghat long kedo akar bituma phan ka chuning rikang tum na poikhen lo pini nilitum dak Guwahati arong sopia long isi ame kangni padopon lo labang sa me lake Olasam Karbi Youth and Students Union lapen Karbi Welfare Autonomous Council las hini angbong jointly meeting doiklo la sila bangso ka che paraya bangke la poikhen lo non ke bangji irui angbong Dakar biang long autonomous council pen sitamela soputhak sikjit pen kachingwai padupon pola pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen sitame ladak isi kangni mate sia talks ke doje phan nilitum claim dam ponpo la sila bangso talks long jongsi dak ST chetok dun long ja phanawar sai nang pipon pulotang te me ong chotlo sita jongsi nang pipedet pulotang te litum kupilo ke claim nang po ilitum ke labang boycott nang kok po sitame la government pen ilitum che song se aprang ing sam jin pen jong se asam government atum karbi anglong autonomous council a CEM Dr. Tuliram Ronghang alang lia leadership pen ilitum aphan nang people tang telake meong chot lola pen alang litum aphan ilitum choroji sitame la so esek la sarkar pen ilitum la karbi welfare autonomous council pen la nilitum song atum chingkilong le esek abangke la district ner ke pakarbi ke do anatuma bangke self enumeration abangke claim ik dat rita jong sinang litum kelet pen claim igdiat po banang litum jong si litum claim bor idiat polotang te akana hokke nang lipen neli litum atta jila long ke do akar bitum si na hok dat po st pu che tok dun long lili ke che tok dunta ali avelo apot si nilitum kachuning ri first bang ke lalo nang litum la nilitum sarkar pen non irui angbong ka chingki parupon po asila irui angbong sarkar pen chingkilong le steke bang ke nang litum self enumeration mate nang litum methang mobile pen jungjung pen census along nang litum amen che thap don igdarita lai silo jong si sarkar pen kachingki chok dalate choklo jong si chok chip lotang te kupia sai ang deng si litum ke claim jima ko son se kachit song jima labang so puthak sita benang litum aphan nang pachini pon thoik po lapen hinia bang ke
dak religion na kolom lang bangke Karbi Anglong det akisung kali leke Karbi Anglong atum jong sila dak hadakar klika phejo atum ang tana long tado district ner kep long Karbi tado Karbi Anglong tum det akisung kali leke hala dak tum Chehangjo poalam the pulutang de juno dak nang nak sita me lam ka chepang jar litum thegek long ulo seta nilitum pen ki puji pu bangke hadak religion na kolom lang bangke hala dake Hindu doji dak Muslim doji Christian doji lapen others pusi doji hala dake litum honghari puta ketok awal saya ve hempu puta ketok awal saya ve aron barim barite puta ketok awal saya ve hala dak bangke others pucot lasi aron barim ake tum karkli ka phejo tum honghari atuma bangke kedam tang ahut ana bangke Hindu pusi cetok dun eta jok ituma phai chela khalong le datlo lasi jongsi aron barim atum honghari atum karkli ka phejo tum jongsi nona bangke tum tai Hindu kalilo pitum awareness panglo non bangke chinilo pot others pulong se alabang putin atum ta lake cetok dun po mata daksi cetok dun nang po lasi ili tumang bong cihili sei nang jita thang alamawe la pen district ner keplong ke do akar be tuma phansi tame la religion na kolom long tamang hunang ne nang litum kopi si honghari si ke cetok dun nang jima pata matha nang ne hadat others popson do po nang litum others long cetok dun nang la pen amen bang kopi si ki irjima la bang ni litum ke students organization penak posen ni litum pen ke pangdak ponpe la bang ke religious organization do ana tum chingrum pen arnisi alang ni tum ceparai nang pola si rara thengno paklang nang po la pen recho habi pin po tum ta do koklo posi alang li tum pen sila bangke chingwai chingsai pen pangdak pon po la si kijut sila lo nili tum thoilong ke do akar be tum phanjong si sensas long st pujong si nili tum cetok dun long li plotang te nili tum kelake nili tum akinang sot plotang te boycott nang kok po akinang sot plotang te nili tum Guwahati arong sopia long la pen district ner kep long sitame ka chesong nang kok po pon si nang li tum aphan lam the pachidik chalo kurban thu